vbe tie Ẹdo hia. Ẹdo hia, wa hia dọmọ o, wa bẹdẹ nẹ. Itue Ẹdo hia, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Itue eniwanrẹn, eniwanrẹn ni rre owa kevbe eniwanrẹn Ẹdo ni rre isi. Itue ọmọ ne ọ ba ne Ẹdo, ukhu akpọlọkpọlọ, Ọba Ẹwuare Ogidigan ne Ogieva, ọmọ wa tọ ukpẹre. Isẹ, wa hia dọmọ, wa hia ko yọ. Eni mwẹ, ọre Ogiohẹn Bishop Stephen Iyalekhuosa Aghahọwa. I ho ne I tu tie Ẹdo hia, eniwanrẹn ọghe Ẹdo, eniwanrẹn ọghe Ẹdo hia, ni rre ẹvbo ebo United Kingdom, ni rre ẹvbo ebo America, ni rre ẹvbo ebo Canada, ni rre ẹvbo ebo Germany, Spain, France, Italy, China, Australia, Austria, ya sẹ vbene India ye. Eniwanrẹn ọghe Ẹdo, ẹ i khare, Ẹdo hia, eniwanrẹn ọghe Ẹdo ni rre ẹvbo ne u sunu yi na, ne ọ rre isi. I ho ne I tu tie uwa hia, ne ima ne eniwanrẹn, ne ima do ko, ne ima do du iko, eniwanrẹn ọghe Ẹdo, emwa ne ọ ghi re ne ọ wan ọghe Ẹdo, ne ima do si koko, ne ima du iko, ne ọ kan ọghe ima ne Ẹdo. Ma vbe ho ne ima vbe do gha ye vbe ẹvbo ọvbehe, ẹvbo ọvbehe ne ọ vbe lẹga ima vbe ẹvbo ọghe ima na tie Nigeria. Ma vbe rẹn owẹ ne ẹvbo ọvbehe vbe zẹ. Ma vbe rẹn iro ne ẹvbo ọvbehe ghi vbe ta. Ma vbe rẹn vbene Ẹdo deghẹ mudia hẹ. Ma hia rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo mwa ne ima ke rre, ne a ghi mu lẹre ẹ i ghi rrọọ. I na wẹẹ, ọ vbe khẹke ne ima ne Ẹdo, eniwanrẹn ne ima si uhunmwu koko, ne ima vbe guan, ne ima vbe zẹ iro, ma vbe zẹ iro gie ẹguae vbe Ẹdo, ma i vbe zẹ iro gie ẹvbo mwa Ẹdo hia fẹẹrẹ, ma i vbe zẹ iro gie igue ni vbe rre otọ Ẹdo. Ma ni vbe zẹ iro na, ma i vbe gua ya wan ne egbe ima. Erha mwẹ nọkhua wẹẹ, a i miẹn egbe aro, ọ ka ru eghian. Ọ sẹ ne ima ya miẹn egbe vbọ o, ẹghẹ khian buan o. Adeghẹ emwi ma sunu vbe ẹvbo mwa hiehie, ọ vbe khẹke ne ima vbe zẹ iro, ne ima vbe du iko, ne ima vbe te ne egbe mwa, vbene ima vbe ya mwẹ alagho odaro. Ẹ i iko hia, ẹ i re tie na, ne okaro, ne okaro na, ma ne eniwanrẹn ẹ i tie ẹre. Ẹdo hia fẹẹrẹ ne ẹdẹrriọ uhunmwu ne ima gba rre ẹvbo ebo na, ne a tie ẹre na. Deghẹ ne a ya du iko na, ọ khẹke ne ima du iko na vbe ẹghẹ uyunmwu na ne iran tie ẹre summer. Ẹghẹ uyunmwu na, ọ khẹke ne ima du iko na, uyunmwu na ghi te fo ne ima du iko na na kha na. Vbe a khian na du ẹre, iko na ma sẹtin du ẹre vbe ẹvbo na tie Washington vbe America ne ima na guan na. De ma ghi vbe du ẹre vba, a sẹtin ya du ẹre vbe London. London ọghe Ogienebo ni Igiogbe ọghe Ogienebo. Deghẹ ghi erriọ, eke ne ọ ghi si ima rriọn, Ne ima gha na duẹ, wa gia duẹ. Ọkpa ghi nọ, ẹghẹ mwẹ ba ma du iko na, rhunmwuda ẹghẹ khian, emwi ughughan ọre ọ ghi sunu. Ediọn ọghe Ẹdo ẹre a tie ẹre. Osanobua ne ọ fiangbe ima hia o. Isẹ. Iho ni họn unu uwa, okun na, iho ne uwa guan yọ ne a ya tie mwẹ, ne ima guan. Okun na 815 534 1653. Wa tie mwẹ vbe okun na, 815 534 1653, ne ima hia guan. Ọ ba tọ kpẹre, isẹ. Ọba ọmọ ne ba nẹ do, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ugha ghi gha ma. Ọ ghi ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie. Ọba ghi lobọ ẹre fo. Ọba gha tọ kpẹre o, isẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Iwẹ ọba gha tọ kpẹre, isẹ.